Ima mengaramoti akka ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Shalom dihamu damang dainang. Soninang dihamu damang dainang nang hahanggi na pinaribot na madohoti di live streaming sian YouTube ni Hake Bandung Reformanda. Totong ma selamat hari Minggu nang dihamuna. Atong tajalo mahatan itu hata ima di Minggu paupato dung Epifanias. Ima sian buku Job bidu 12 memukamai sian ayat 10 tolu sahat rodi 25 tapai hutihut ma di bagasan rohatta ganup. Madapot di ibana habisuhon dohot hagugoon. Di ibana do panuturion dohot panibangon. Idama ibana mangarupakon gabe dangbe dapot paulion ibana makrukon sadabawa gabe dang adong natuk paluahon. Idama ibana maniupi aik gabe marsik luhut nai. Ibana muse palukason gabe marbalik tanoon dibahen. Madapo di ibana do hagugoon dohot hapatason. Guru di ibana jolma nalilu dohot na mangaliluhon. Ibana manugihon akka panuturi hira tabataban jala maoto akka panguhumi dibahen. Ibana makar hari uhum roha-roha ni akaraja jala dihohoson rate tu goting nasida. Ibana manugihon akamalim bahit tabataban jala ditinggakko tutano halak na marhuaso. Ibana mangusat pamulungon sian halak na pirtahak jala dibuat panuturion sian halak na tua-tua. Ibana mangusehon haleaon tu akaraja jala dipahodur hohos ni halak na begu. Ibana papatarhon akka nabuni sian hahulumon jala dibuat do tu hatiuron linggom ni hamatian. Ibana patibulhon akka bangso jala diago muse. Ibana pararaton akka bangso jala dipaudar muse. Ibana mangusat roha sian akka partugi ni bangso di tanoon jala diluluhon nasida di halongonan so ada dalan. Jadi dadap-dadap nasida di halongonan so marhatiuron jala rabat-rabat nasida dibahen songon halak na mabuk ido nang sahatna. Hudian itu hatta naholongan di bagasan Yesus Kristus. Adong dora sada ungkapan jala memang ra tardok nunga ra tadoki. Dak pola ajaran beke lau marlange. Dak pola ajaran manuk lau martolor. Gak usah kau ajari ikan berenang, gak usah kau ajari ayam bertelur. Bapak ibu saudara, seringkali dalam situasi yang demikian atau pribadi atau mungkin kita atau mungkin juga di gereja ini mungkin tahu segalanya, mungkin lebih pintar, mungkin dia serba tahu, mungkin dia harus lebih penting dari temannya. Itu mungkin kadang berada di kehidupan kita masing-masing. Bapak, ibu, saudara. Alanido, boharu tutu akabako nasongoni di situasi nasongoni badaun ya nate. Jangan merasa pintar alai oloma marguruate. Oloma didok. Tidak merasa kami ini. Jadi molo dan bagak be tidak bagus
membangun sesuatu bangunan dalam sebuah persekutuan, dalam pelayanan. Sudah dia di kota Bandung, dia sudah belajar, sudah dia lama di kota Bandung, tetapi di situasinya sok pintar, dia tahu segalanya, suka dia serba tahu. Ini mah tidak tahu atong adu bidana na di Bonapasogit, dohna di Jawa Baraton. Itu juga Bapak Ibu Saudara di kondisi yang dialami oleh Ayub si Job di hati-hai bohado nang tutu akadongana di tonga-tonga ni nang nguluna. Tapi di batado haruan ni gugudo bisuk. Allah sumber kekuatan dan hikmat. Allah itu takas bohado jolmana jujur yang saleh, yang taat kepada Tuhan. Alai tabering mah bagaimana situasi dan kondisi dari Ayub sendiri di ketika mengalami penderitaan di dalam kehidupannya. Ada temannya Elifas, Bildad dan Zopar merasa lebih pintar dari Tuhan. Bapak Ibu Saudara, ketika temannya, saudaranya Ayub mengalami suatu penderitaan yang sangat serius, tetapi teman yang bertiga dangdongan dinamak idala di tonga-tonga ni si taonon idu banda dungati halak batak madu ati akabanginang si tujang nagadap. Sudah ketipa tangga, ada lagi penderitaan, tetapi yang bertiga mengandalkan kepintarannya, bisukna, hikmatna, lubi sian debata. Alanido, jangan Bapak Ibu kita sendiri mengandalkan kekuatan kita sendiri sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Bagaimana ketika orang di dalam penderitaannya, jangan kita memojokkan unang si tujang nagadap. Alai bagaimana kita mengandalkan seperti topik debatado haroni gugu, Allah sumber kekuatan dalam kehidupan kita, sumber yang hikmat. Karena itu ada sebuah cerita Bapak Ibu, adung salah pangula, adung saya belum berbahasa Batak kawate. Ada seorang petani ketika dia sudah letih di dalam mencangkol, dia bersandar kepada sebuah pohon mangga. Dan dia mengatakan, dia berbicara dalam hatinya, Tuhan ciptaanmu keliru. Mengguri waktu di batau nanti pangulaon, Tuhan ciptaanmu keliru. Alana bersandari benak kaningan dia di bawah pohon mangga, masakan pohon mangga yang begitu besar, buahnya kecil. Sedangkan labu, batangnya kecil, buahnya besar. Apakah enggak keliru itu Tuhan? Kata si petani tadi. Sehingga karena kecapean dia mencangkul malang nama gulai istirahat mai bana. Dan bagaimana dia tertidur. Ketika tertidur itu Bapak Ibu, ada sebuah dari muti marado hononate, buah mangga tersebut kena ke kepalanya. Terbentur. Torinai mana? Nakaling nga salaw, Tuhan keliru ciptaanmu. Mulong songon labuodo nakaning balgani pohon buah mangga ini. Bagaimana terbentur ke kepala saya, mungkin saya sempoyongan. Mungkin saya akan berobat ke puskesmas. Mungkin saya ada sesuatu keterbenturan di kepala saya. Dia baru sadar. Mungkin sakit. Mungkin oyong. Ima namang gurui Tuhata. Itulah sok pintar. Hikmat habisuhon nadi ibanai belum tentu dope. Gabe habisuhon
hikmat yang dari Tuhan. Karena itu Bapak Ibu Saudara yang terkasih, bohado tutu di nguluta dikatakan tadi, madapo di bana do habisuhod do hagugoon di ibana do patunuturion dohot nang akka na tuk panibangun. Jadi Tuhan bagaimana supaya kita manusia tidak punya kekuatan, tetapi bagaimana mengandalkan kekuatan itu kepada Tuhan di dalam kehidupan kita sebagai sumber hikmat. Ananido tabereng nakaning di ayat na berikutnya hodo mangarupakon dia membuat porak-poranda semuanya, dia ibana maniopi, dia mengendalikan semuanya, dia menguasai segala sesuatu dalam kehidupan. Doho akar raja, doho akar namalo, doho sude akar nang malim, doho akar sudena na mangarajai di tanoon, di sudena, di bawah kekuasaan hikmat dari Tuhan sendiri. Tindak tanduk kita Bapak Ibu sebagai manusia, Tuhan mengetahuinya. Karena itu inilah juga dari aproget pembelaan dari Ayub sendiri. Ketika temannya tadi Elipas, Bildad dan Zofar mengatakan bahwa itu adalah dosamu, bahwa itu adalah kelakuanmu sendiri, bahwa itu mungkin ada dosa yang terselubung di dalam kehidupanmu. Jadi songon namang gurui mate menfitnah maon atarido molo na orang bisuk ibana molo atar na pamalo-malon atar na bisuk doon atar nama lodoon. Makanya ada perbandingannya, perbandingan tutungan nukuan pakbasion, perbandingan di tengah-tengah ni perusahaan, perbandingan di tengah-tengah ni akka ulaun idora asalan pistar malo marhabisun. Oh molo di sok kape pakbasion songono duate, molo songono kape di perusahaan on songono du hapete, molo songono kape na di luar ni hanak oh songono du hapena. Jadi ada perbandingan unang gabe holan di rohana. Jadi bisa nanti katak di bawah tempurung. Jadi ima berengota di situasi ini si Ayub sang juara diuji oleh Tuhan bagaimana kebenarannya Bapak Ibu Saudara oleh roh iblis setan. Ada di situ belajar si Ayub dengan kehidupannya menurut Aida di bidusadai sapupitu anak kona tolu boruna bohado ketika mengalami mereka dalam kegembiraan sukacita yang berlebihan tordijou nang si Jobdo sada-sada jala dipermuati donang tu di mata bagaimana supaya tidak berdosa di hadapan Tuhan. Sada-sadado nang marhiti akka korban sembahan tu di bata mungkin marhite nang dorbia, mungkin marhite nang lembu di pasahat dui asa takasdo di bana habisuhon nasia di bata bohado asa unang marlauk dosa yanak konda nasa puluon di adupan ni di bata ala tardok di hamoraon di hadumaon kekayaan yang luar biasa yang diberikan Tuhan kepada Ayub sendiri di sima di pakibana bohado pertimbangan pergumulan hikmat yang dari Tuhan dia pergumulkan bukan pengertiannya sendiri, tetapi bagaimana dengan pertimbangan hikmat yang dari Tuhan dia pergumulkan kepada Tuhan Bapak Ibu Saudara. Sang hikmat Tuhan itu sendiri berwujud kepada Kristus yang mengatur dan berjalan di sejarah histori segala bangsa. Karena itu kekuatan dan pengertian mari dipertimbangkan dengan Allah. Cukup hikmat dan kekuatan dari Allah lah kita pertimbangkan dan roha-rohata akka amang inang. Tetapi mari kita bergantung kepada hikmat Tuhan, pengertian kekuatan yang dari Tuhan, bukan dari hikmat pengertian kita sendiri Bapak Ibu Saudara. Iduna masa nanya dupan ni Raja Nebukadnezar begitu sombongnya dia sehingga memakan rumput
bagaimana Esther ketika diangkat menjadi permaisuri dengan indah. Bagaimana Yusuf dan Maria ketika dipakai Tuhan menjadi keluarga atas kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Bagaimana Herodes yang sombong, yang mati oleh hukuman Tuhan. Di Simara bagaimana jangan memakai hikmat pengertian duniawi Bapak Ibu, tetapi bagaimana kita memakai hikmat pengertian kekuatan yang dari Tuhan di dalam kehidupan kita sebagai umat-umat Tuhan, Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Jadi asa takas taboto halak na umar habis suhoni nasihat Tuhata belum tentu napistar secara pendidikan namar habis suhon nang ibana. Siat dibatado habis suhon. Hikmat adalah anugerah Tuhan dan ikon namar sekolah gabe dapotan habis suhon totong do di pasu-pasu Tuhata. Tetapi alangkah baiknya orang yang bersekolah baiknya ada hikmat yang lebih ikon upistar umalo manian ibana unang sonak kaning gaya style sendiri kami sendiri di sini. Hamido, udah nami doon. Kepentingan, style, dohot ego sendiri. Sok merasa pintar, malo. Hapi diberdik kutuhalakan. Dangadong dope nang hamalo onna, hapis taronna, nang di aka ulaon, di pakubasyon na. Karena itu mari kita. Sonadok ni turpukon, tutu hatama, debata di haruan di gugudo bisuk. Allah sumber kekuatan hikmat yang dari Tuhan. Karena itu percayalah kepada Tuhan Bapak Ibu sebagai sumber hikmat dan kekuatan. Bahkan kalau kita pahami, Tuhan izinkan bagaimana kita imani sesuatu yang terbaik bagi kehidupan kita adalah rancangan dari Tuhan dalam hidupmu Bapak Ibu Saudara. Apa yang tidak mungkin bagi manusia itu mungkin bagi Allah. Tidak ada yang mustahil. Di Injil Lukas pertama ayat 37. Bagaimana kalau Tuhan tadi bisa mengganti semuanya dengan hikmat pengertian dari Tuhan. Kalau Tuhan bisa mengganti malam yang gelap Bapak Ibu dengan pagi yang cerah dan bersinar. Apalagi mengubah, mengganti pergumulan kita dengan sukacita. Mengganti, merubah sakit penyakitmu menjadi kesembuhan yang luar biasa. Bapak, Ibu, Saudara. Dengan pengertian hikmat kekuatan yang dari Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara, ikut Yesus benar tidak membebaskanmu dari masalah kehidupan, tetapi percayalah Bapak Ibu Saudara, hikmat dan kekuatan Allah tersedia cukup bagi kita secara luar biasa dalam kehidupanmu. Itulah yang kita diperingatkan ima di juhon nang hatan itu hata di batado haruruani gugo dohot bisuk Allah sumber kekuatan dan hikmat. Ima tajalo, ima tahapur syai, debata sumber ni kekuatan hikmat, debata haruruani gugo dohot bisuk. Ima tapake akamang inang di tonga-tonga ni nguduta nuang sugut rudi saliling dililing na. Amin martang yang maita. Mau lihat badiho debata sumber ni haguguun bisuk dohot nang pengertian. Mau lihat rohanami Tuhan. Atong unang tutu na bisuk kami di rohanami. Hape naoto do kami. Alani ikemudak kami tutu. Tu habis tu hodo ali Tuhan sumber ni hagugodo bisuk nang pangatusion di tonga-tonga ni guru nami. Marguru mahami Tuhan. Tu lomo ni roham. Asa mardalak kami di situ Tuhan. Lau mengadupi akan masa di tengah-tengah di ngulu nami di tahun 2020 tuluon nungga 20 sia hari Tuhan naing paujungon nami ma Januarion atong rapon homa hami Tuhan di homa sian homa hujalo hami di haruruan ni hagugo do bisuk
dohot nang pangatusion di tonga-tonga ni ngulu nami. Asalam marbisuk kami mangulaho di tonga-tonga ni hadingganon ak kadadinggan na hulahami. Dohot pasisihon ak kanaroa. Dohot pangatusion na menonjol di ngulu nami Tuhan alai hupa sada hami mai. Di tonga-tonga ni huriam, di tonga-tonga ni masyarakat na majemuk Tuhan. Asa tadap hami naong di ho hami Tuhan sian haruan ni bisuk doh hapatason ni roha pangatusion di tonga-tonga ni ngulu nami unang luas kami Tuhan marpangsadean di pikiran nami sadiri asa totong mardala di bagasan lomo ni roham atong pasu-pasuon hatamo Tuhan asa marurat marparbue di tonga-tonga ni nang hanguluan nami asa totong nang takasong ama ina remaja na poso nang parhalado pe Tuhan asa rap hami mangulupon sian hodo harorwan ni habisuhon do pangatusio dingul nami hupake hami me Tuhan tu dalan lau mamuji pasanga poko marsaur nang ditonga-tonga ni huram marsaur hami doh dongan nami na humaliang di tonga-tonga ni di dia hami Tuhan berjiran bertetangga mengula akaulau na maragami Tuhan ima totong pasodakon doh pas-pasuo di ngulu nami say bisuk na siya banuagi jangima totong laho mga mudihon ngulu nami memimpin ngulu nami nuaing sa rudi tuak kaari na mangihut Tuhan sonima disudi akaulaon yaman nami ina nami na maragam Tuhan homa upas pasuhon akaragam-ragam ni ulaw ni asa gabi habauran niya kanauli dinasida siyan ho Tuhan di ngulu nasida nang song ni diakka na matua paso-paso tong ngulu nasida di bagasan gugu dot hai pason na siyak ko Tuhan nang song ni akaremaja dot pemuda Tuhan takas habisuhon na siyak ko ima Tuhan di parguruhon nasida di tengah-tengah ni persiajaran teknologi dohot akka ngulu nasida asa marpangusadean tu habisuhon hodo harwana do guguna sumber hikmat do pengertian nang dinasida mulia tema rohanami dihole Tuhan mangidu hami sai urasi hami sadusa pason nami asalam talup hami majalo dihasitongan di barita nauli naung diharuan ni siako hami dihabisuhon doh di nang aka pasu-pasum tujuan yarion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin.